Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tropić tych masonów, czy nie tropić? Spróbuję dzisiaj odpowiedzieć na to pytanie, a w tym celu przedstawię Państwu kilka możliwości i pewne rozumowanie. Ja tutaj przed laty, chyba 5 czy 7, zrobiłem taki film, gdybym był agentem, coś takiego. Później miałem film, gdybym chciał zniszczyć Kościół. Czytałem też Państwu z Romana Dmowskiego, gdybym był wrogiem Polski. Wyobraźmy sobie, że gramy w grę, w której musimy rozpoznać obóz przeciwnika. Mamy takie drużyny różne, ale te drużyny przeciwnika też chcą nas mylić. Fałszywe tropy tworzyć. Tak? Fałszywe tropy. No i wtedy słyszymy z daleka, ktoś ma w drużynie nazwę mason na przykład. To słyszymy Rockefeller, Rothschild. Widzimy na bunkrze, w którym chcą, żebyśmy zostali zagonieni, symbole masońskie. No i tam biegniemy, bo widzimy te symbole masońskie, bo widzimy zewnętrzne przejawy, bo widzimy nazwiska, które nam się kojarzą. A oni w tym czasie uciekają do innego bunkra i nas w tym czasie tam zagonili. I kiedy nas zagonili, to działają sobie w innym obszarze, a mogą nam nawet zaszkodzić. Bo wiedzą, gdzie jesteśmy skanalizowani. Tak? Tak jak złodziej, co najgłośniej wrzeszczy łapaj złodzieja. Mimo iż sam jest złodziejem, to jest istotne dla kolejnego pytania, na które sobie tu odpowiemy. Proszę sobie zapamiętać metodę projekcji. Złodziej projektuje własne złodziejstwo często na swoją ofiarę. Albo nawet nie na ofiarę, na tego, kto go na tym złodziejstwie przyłapał. Kto go zdemaskował, kto widział go. Tak? I może mu skradzioną torebkę wyrwał. No i wtedy złodziej, nie skupiony na prawdzie, tylko właśnie na tym, żeby oszukać, jest szybszy. Szybszy w krzyknięciu złodziej, pokazując palcem na temu, kto mu skradzioną torebkę wyrwał. Bo ten, co chciał obronić okradzioną osobę, skupiał się na tym, żeby ją obronić. Tak? A nie na tym, żeby roztoczyć aurę, żeby stworzyć marketingowe wrażenie. Tylko chciał odzyskać tą torebkę. Tak? No i wziął, złapał i w tym czasie złodziej na niego pokazał. No to jak mamy się przed tym bronić? Po pierwsze, musimy skupiać się nie na tym, czy ktoś się nazywa masonem, takim, a nie innym nazwiskiem się tytułuje, że ma takie, a nie inne zewnętrzne oznaki. Wziąłem tą masonerię jako przykład, bo to takie głośne w środowiskach szukających różnych niecnych wpływów. Tylko że masoneria i inne organizacje, z którymi walczymy, tak? Jako katolicy, bo są nam przeciwne. Mają inny światopogląd, są szkodliwe. No i prowadzą z nami taką grę. Mogą prowadzić taką grę, że zostawiają po sobie ślady, zaganiają nas do tego bunkra i w tym czasie działają pod zupełnie innymi szyldami. Tam, gdzie się tego nie spodziewaliśmy. Mogą nawet nas zagonić do bunkra tropicieli masonerii. Tak jak w operacji Trust. Tyle tylko, że szanowni Państwo, kiedy my się skupimy na jakiejś już zbadanej operacji Trust na przykład, to już zapewne ona jest nieaktualna. To już działa trochę inaczej. Bo my zagoniliśmy się i skupiamy się, operacja Trust, zakładają organizacje antymasońskie. Czy porównując do sytuacji z frakcjami politycznymi w Rosji, tak, na emigracji, które przeciwnicy zakładali organizacje swoim przeciwnikom, żeby tam zagonić swoich przeciwników i ich spacyfikować. Ale to już może działać inaczej. I może być tak, że kiedy my na pierwszym poziomie jesteśmy skupieni, że ktoś zakłada nam organizację, to może nam założyli organizację, pomogli się wybić tą, powiedzmy, antylewacką jakąś, antymasońską. No ale oni mogli, wiedząc, że my już to podejrzewamy, zadziałać na drugim stopniu, czyli założyli jedną organizację, a potem drugą, która tropi tą organizację, tropi operację Trust. Nawet nie organizację sensu stricto, ale ruch społeczny pewien. Czyli to może mieć wiele poziomów. I nigdy nie jesteśmy w stanie ustalić, która to organizacja jest rzeczywiście założona przez przeciwnika, żeby nas spacyfikować, a która nie. Tutaj to jest nieuchwytne. Tak bardzo łatwo.
Co nam pozostaje? Co nam pozostaje? Skupianie się na piętnowaniu, zwalczaniu szkodliwych zachowań, nieuczciwych zachowań, niekonsekwencji, hipokryzji. Nie chodzi o to, by mówić, tutaj nastąpiła jakaś manipulacja, hipokryzja, a to na pewno masoneria. Nie, bo przecież tak działają różni ludzie w rodzinie, toksycy, manipulanci, w przedsiębiorstwach. Po prostu to wynika ze złej natury ludzkiej. I jak to jest możliwe w takich zabawach, gierkach dziecięcych, tak może być w wielkich sprawach, do których mamy dostęp tylko przez media, przez teksty jakieś zapisane przez kogoś, przez obrazki w telewizjach. Jeśli nie będziemy tropić masonerii, skupiając się tylko na masonerii jako takiej, to najszybciej ją wytropimy. A nawet jeśli nie wytropimy masonerii, to wytropimy coś, co jest bardziej istotne, bo masoneria może zniknąć i pojawią się inne organizacje o zupełnie innej nazwie, o innych powłokach zewnętrznych, skojarzeniowych działania, o innych szyldach, innych obrzędach i też będą czynić zło. Skupiajmy się na tropieniu po prostu zła. Najprostsze rozwiązanie. A nawet nie zła samego, tylko na obronie dobra przed szkodą. Przy okazji budowania tego dobra, bo to jest pierwsza rzecz, o której tu nie mówię, o której mówię od kilkunastu lat, a nazywam ją mistycznym stylem życia, czynieniem znaku wiary ze zwykłych spraw. Skupiajmy się na tropieniu po prostu zła. Nieuczciwości, hipokryzji, to, że ktoś na przykład mówi pięknie o pewnych wartościach, a potem z premedytacją, nie raz, nie o to chodzi, że ktoś popełnia błąd, ale chce w nim trwać. Piętnujmy to. Nie mówmy od razu, że jest masonem, że jest z obozu przeciwnika. Tego nie wiemy. Wiemy, że działa źle i to tropmy. A wtedy, paradoksalnie, jeśli nie będziemy gonić za masonerią, to prędzej ją znajdziemy. Masonerię czy jakąś inną organizację agenturalną, która chce nam szkodzić, niezależnie od tego, jak się nazywa. Prędzej ją wtedy wytropimy. Bo nie będziemy tak łatwo podatni na pułapkę wciągania nas w te fałszywe tropy. Bo w ten sposób, gdybyśmy byli podatni na pułapkę fałszywych tropów, to byśmy zawsze byli krok w tył. Opóźnieni. Z opóźnieniem byśmy reagowali. Wtedy, kiedy tam ta organizacja, nasi przeciwnicy działali, to my złapiemy, ale oni już działają inaczej. Już przeskoczyli do innych szyldów, do innego bunkra. Ale wiedzą, gdzie my jesteśmy, bo specjalnie nas tam zwabili. Jedyne, jak można tego uniknąć i się nie dać w tą pułapkę złapać, to nie gonić za nimi. Oni liczą na to, że będziemy za nimi gonić. Za ich zewnętrzną powłoką, wrażeniami, skojarzeniami, hasłami, szyldami, z którymi ich kojarzymy i z którymi chcą być kojarzeni. Może na początku nie chcieli, ale jak się zorientowali, no to w ten sposób zaczęli nas wodzić za nosy. Rozmaici przeciwnicy, niezależnie od tego, jak się nazywają, jakie organizacje tworzą. Kolejna sprawa. To, o czym tu mówię. O tym, że tak działają również ludzie tacy toksyczni, manipulanci w relacjach prywatnych, relacjach rodzinnych, relacjach zawodowych, robiący intrygi, zrzucający winę z własnych poczynań na innych, potrafiący zręcznie całe otoczenie na przykład przekonać, że jak coś nabroili albo kogoś skrzywdzili, że to ta ich ofiara jest krzywdzicielem. Bo tak preparowali pozory, które o tym świadczą, że to ona jest tutaj złym i winowajcą. No na przykład jak ten złodziej. Ukradli coś, a w tym momencie, kiedy ten, co ich przyłapał, to na niego przerzucili palcem, zaczęli krzyczeć, że to on ukradł. A on jeszcze, i wszyscy już, cały tłum oczywiście uwierzył projektantowi, temu, co projektuje własne złodziejstwo na tego, co go przyłapał. Żeby obronić osobę, która została okradziona. Tak. I kiedy mówię, by nie wierzyć w takie oskarżycielskie orzeczenia jakichś medialnych autorytetów, które znamy tylko z twierdzeń, to nie chodzi o to, by jak ktoś na przykład udowadnia i pokazuje coś, co możemy zmierzyć. A w mediach możemy zmierzyć na przykład nieuczciwość w narracji medialnej, którą mamy daną wprost. To mamy mierzalne.
Mamy dane to słowo przeciwko słowu, mamy dane, że ono nie jest udowodnione. I tak, jak mamy wierzyć, jeśli w społeczeństwie mamy jakoś funkcjonować w autorytetom inaczej, i w tradycji mamy mieć jakiś, to jest najbardziej funkcjonalne i racjonalne, posiadać jakiś autorytet, tak jak my katolicy mamy autorytet Kościoła, który jest hierarchiczny i spory na niższym poziomie autorytetu od proboszcza przez tam biskupów rozwiązuje papież. Mamy wierzyć przede wszystkim w zasady, które nam przekazują. Tak? Ale kiedy ktoś, autorytet z okienka, z ekranu, przekonuje nas, mówi nam, to złodziej, to trzeba być ostrożnym. Nie można wierzyć na słowo. Bo nie przedstawia nam ogólnej zasady moralnej, tylko wskazuje na to, czy ta moralna zasada została złamana w konkretnym przypadku, a my tego nie możemy zmierzyć. Szczególnie jeśli to nie jest autorytet moralny, tylko polityczny, publicysta. Nie. Jako katolicy na przykład mamy autorytety moralne Kościół katolicki w jego hierarchiczności. I ten wybraliśmy i temu wierzymy. Nie? Jeśli przenosimy tą zasadę wierzenia autorytetowi w kwestii oskarżeń moralnych na jakiegoś publicystę, czy nawet arcybiskupa, kiedy on jest w sporze z wyższym autorytetem, no to łamiemy tą zasadę, to przenosimy jakby ufność Kościołowi na inny jakiś pseudokościół, który w zasadzie wchodzimy w taki rodzaj sekciarstwa. Jeśli nam mówi, to jest złodziej, to uważajmy, bo może właśnie ten złodziej, widzimy tak jak w tłumie, gdybyśmy słyszeli, że w tym tłumie wszyscy polecieli, gonią tego i zlinczowali tego co tak naprawdę przyłapał złodzieja, no bo złodziej pierwszy krzyknął, oni nawet nie pomyśleli, tylko odruchowo po pozorach się skierowali ku temu, co ma torebkę ukradzioną. Nawet ofiara nie wie, kto jej ukradł i też kieruje się na tego, kto tą torebkę wyrwał. Nie wierzyć samym takim orzeczeniom i takim pozorom, bo to są pozory. Ma torebkę, istnieje falsyfikacja w postaci takiej, że on tą torebkę wyrwał. Nie, jeśli istnieje taka falsyfikacja, jest prosta, a dowód, że to on ją wyrwał, nie istnieje, nie jest nam podany, nie możemy go zmierzyć, to nie wierzmy w oskarżenie. Bo to jest bardzo łatwo, szczególnie kiedy to oskarżenie nam jest przekazane za pośrednictwem mediów, kiedy rzeczywistości, której dotyczy oskarżenie, nie znamy z życia, nie możemy jej sprawdzić, zmierzyć. Nie mamy na to czasu, tylko mamy narrację podaną na ten temat. Tak, w tym wypadku ani nie chodzi o to, żeby wierzyć na słowo świadkowi, komuś, kto twierdzi, że jest świadkiem, tylko żeby wziąć pod uwagę takie świadectwo i je konfrontować z pewną podejrzliwością, ale skonfrontować. I też nie chodzi o to, by odrzucać wszelkie poszlaki, które nie są udowodnione. Z góry odrzucać. Nie. Chodzi o to, by im ślepo nie wierzyć, bez sprawdzenia. O tak, bo to ktoś powiedział, bo wydaje się, bo mamy wrażenie, bo jest mocne. Nie. Wziąć pod uwagę, ale ostrożnie. Nie rozpętywać nagonki, jakby to była pewność. A niektórzy tu mi takiego chochoła obalają, jakoby krytyka opinionizmu oznaczała krytykę opinii ze skłamstwem, a nawoływanie do tego, by nie ufać ślepo oskarżeniom, jakoby oznaczało odrzucanie z góry wszelkich przesłanek, podejrzeń, nawet w sprawach, których jeszcze nie możemy zmierzyć. Tylko trzeba właśnie wziąć i spróbować zmierzyć, skonfrontować i zawiesić osąd, jeśli nie mamy dostatecznej racji. Domniemywać nie oznacza rozstrzygać i rezygnować z badania. Kolejna sprawa. Jeżeli mówię, żeby nie gonić do tego bunkra, w którym są zewnętrzne pozory naszego wroga, to nie chodzi o to, by tam w ogóle nikogo nie wysłać. Trzeba wysłać. Tylko pytanie musimy sobie zadać my, czy to jest nasze zadanie. Bowiem tutaj trzeba, kolejny ważny punkt, kierować się zadaniowością. Powołać organizację, w której wyznacza się osoby odpowiedzialne za tropienie potencjalnych fałszywych tropów, które się wysyła, ale
Nie całą grupą, nie całe społeczeństwo. To tak jakby piłkarze wszyscy biegli za piłką na boisku. Tam, gdzie piłka jest. No to na tej zasadzie właśnie działa operacja psychologiczna. Ona nawet działa na profesjonalnych piłkarzy. Dlatego ją stosują. Ściągania przeciwnika na swoją połowę. I oczywiście można zastosować agresywny pressing całym zespołem. Ale do tego trzeba mieć wytrenowany ten zespół. Idealnie zgrany jak w zegarku. Ten pressing musi być w równym tempie. Nikt nie może, musi być skoordynowany, a całego społeczeństwa nie jesteśmy w stanie tak skoordynować. Kolejną sprawą jest to, czy ja mogę o danych podejrzeniach publicznie mówić. Wciągać w to całe masy ludzi, którzy nie mają w większości jak tego zweryfikować, do których to nie należy, dla których to nie jest zadaniem, bo mają inne zadania, a więc uwierzą ślepo nawet w pozorowane oskarżenia. Czy to jest odpowiedzialne? Czy tak rzeczywiście rozwiążę problem i odnajdę tego, co szkodzi i obronię tych, którym się szkodzi? Czy wręcz przeciwnie? Niektórzy mówią, dobra, ale w takim wypadku człowiek podły, złodziej, na przykład ten złodziej, może będzie bezkarny. No bo ja nie umiem mu udowodnić złodziejstwa, ale widziałem, że on ukradł. Ale to jest inna sprawa, jak ty widziałeś, że on ukradł. Jak widziałeś wprost, że on ukradł, to ty działasz jak świadek, tak? Czyli nawet jeśli ktoś zakwestionuje twoje świadectwo, to ty wypowiadasz się jako świadek, bo widziałem, że on ukradł. Ale jeśli nie widziałeś, tylko usłyszałeś, że ktoś powiedział, że on powiedział, wskazał palcem, a sam nie widziałeś, to już nie jest podstawa do wierzenia. To już trzeba powściągnąć osąd w takiej sytuacji. Dlaczego? Bo owszem, czasem nie umiemy udowodnić, że ktoś jest złodziejem, że ktoś poczynił jakąś krzywdę, bo manipuluje i to ukrywa. Ale jeżeli przyjmiemy zasadę, że mamy po prostu tak wierzyć jakimś autorytetom, które oskarżają takim medialnym z okienka politykom, publicystom, dziennikarzom, czy innym ludziom, po prostu na intuicję, bo dużo świadczy, dużo poszlak świadczy przeciwko komuś, bo inaczej ofiary takich nieuczciwych ludzi będą bezbronni, to jest miecz obosieczny. Bo przecież ci sami złodzieje, manipulanci, oszuści, ludzie szkodzący innym, znęcający się nad innymi, właśnie dlatego mogą przerzucać swoją winę na ofiary, że widzą, że to działa, że ludzie wierzą bez dowodów. I dlatego mogą manipulować i być bezkarni tym bardziej. Bo mogą preparować poszlaki, podrzucić tą torebkę swojej ofierze, temu, kto go przyłapał na przestępstwie. Oni wiedząc o tym, że chcą zrobić przestępstwo, będą też wiedzieli, że muszą sprawić wrażenie, że to nie oni są winni, tylko najlepiej jak to zrobić, przerzucić winę na kogoś innego. A więc trzeba mu coś podrzucić. Jakąś część łupu na przykład. A z tej torebki wyciągnąć pieniądze. Nie? Zakręcić się wokół tego człowieka. Wciągnąć go, zaprosić gdzieś do takiego miejsca, gdzie później, żeby nie miał alibi, tak? Przygotować całą operację, żeby na przykład, jeśli mają wroga jakiegoś, żeby swojego wroga uznano za winnego. Naprawdę, to jest tym bardziej właśnie wtedy możliwe, kiedy społeczeństwo się uczy wiary pochopnej, wiary oskarżeniom, ślepej ufności oskarżeniom, albo to ktoś powiedział, albo takie mam wrażenie. To jest taki argument, że kiedy nie będziemy mogli oceniać na podstawie naszych wrażeń i intuicji, no to wtedy będą ci przestępcy bezkarni, no bo przecież nie umiemy im udowodnić winy, a jednak oni są winni. No to tym bardziej będą bezkarni, jeśli nauczymy siebie i społeczeństwo oceniać po pozorach, po rzekomej intuicji. A ta intuicja, szczególnie w świecie przemedializowanym, gdzie wiele informacji, nauczeni jesteśmy szybkich informacji, rzutów, rzetelnej informacji, nie umiemy tak łatwo przetwarzać, tylko oczekujemy bodźców szybkich. Wtedy oskarżenie się lepiej wybija, wtedy wierzymy bardziej temu wyidealizowanemu oskarżeniu. Jesteśmy bardziej na to podatni i wtedy tym bardziej będą wykorzystywać to manipulanci. Dlatego wyznaczamy ludzi, którzy mają takie zadania. A jeśli my sami nie mamy takich zadań,
możliwości, to przede wszystkim nie gońmy. Szczególnie jeśli są niepokojące sygnały, które możemy zmierzyć, które są w naszym zasięgu, to się na nich skupmy. My nie musimy szukać dodatkowych podejrzeń, grzebać w nam niewiadomych, na podstawie intuicji i wrażeń. Po co? Po co, skoro mamy co mierzyć? Mamy wiele rzeczy, które możemy zmierzyć i wykazać, że są błędne, niepokojące, szkodliwe. I wyzbądźmy się pierwej tych szkodliwości, jeśli chodzi o operowanie opinią społeczną, które możemy zmierzyć i łatwo wskazać. Pierwej tym, a nie odwracajmy się od tego w stronę jakichś mgławic, niepewnych. Po co? Po co? Może się to okazać fałszywy trop. Kierujmy opinię społeczną na temat tego, co może łatwo zmierzyć. Bo zło zawsze będzie mniej więcej podobne. Przybierze właśnie inne kubraczki, dlatego nie ma co za kubraczkami, nazwami, szyldami zewnętrznymi gonić, tylko za metodami ukrytymi działania zła. Nieuczciwością, hipokryzją, zarzucaniem innym tego, co się samemu robi. Przestrzegam przed tym człowiekiem, bo szkodliwie działa. Nie, bo ma szyld masona, bo widział się z Rockefellerem, bo czasem ktoś, kto chce walczyć z wrogiem, często się musi z nim spotkać. Musi go poznać. Też musi swoich agentów do niego wysłać. Tak? Rozpoznać teren. A my zobaczymy, że on tam był, tego, tamtego i już, że z nim spiskuje. Bo już po takimi pozorami się kierujemy. To jest zgubne. Piętnujmy złe metody, bo to możemy zmierzyć. Pierwsze, gdy krytykuję opinionizm, to nie wydawanie opinii. Tak? Tylko opinii nieuczciwie sporządzonych, które komuś szkodzą. Kogoś bardzo łatwo deprecjonują, mogą mu zniszczyć życie. Które wyprowadziliśmy w sposób nieuprawniony, bez racji dostatecznej. Manipulacja tutaj takich zarzutów polega na tym, że ja mówię o szeregu czynników występujących razem, które czynią opinię nieuprawnioną. A ten bierze jeden czynnik i jakobym tylko gdy on występuje, to już zakazywał opinii czy w ogóle wypowiadania się. No to jest manipulacja. Tak, kiedy ja mówię, żeby powstrzymać się przed opiniami, które są pochopne i oskarżają kogoś, stawiają kogoś w złym świetle, to on osobno rozpatruje, żeby powstrzymać się przed opiniami i mówi, że ja zakazuję opinii. Później osobno opinii, co do których nie mamy pewności, nie możemy zmierzyć, jakoby sama niemierzalność czegoś sprawiała, że nie możemy o tym mówić. Nie. Możemy mówić o wielu rzeczach, które są niemierzalne, ale ta niemierzalność w połączeniu ze szkodzeniem komuś i z innymi czynnikami, które wymieniam. Ktoś mówi, że ja już to mówiłem w wielu filmach, na playliście Operacje rozbijackie, w takim filmie Neosędziowie, Neokościół, coś takiego, że i to mówiłem do antybrownistów, którzy mnie tak samo argumentowali jak probrownowscy antymenceniści, antybosakiści, którzy mówią, że oni sobie mogą na podstawie swoich podejrzeń wydawać opinię, bo mają taką opinię. Nie, nie chodzi o to, że nie wolno wydawać opinii. To jest absurd. Tak, nie chodzi o to, gdy mówimy, jeśli czynię jakąś nazwę, na przykład opinionizm, samochodyzm, to nie chodzi o to, że jazda samochodami jest zła, ale o to, że ktoś ma samochód, ma prawo jazdy i myśli, że już może wjeżdżać w znaki, jeździć po ludziach, bo ma wolność jeżdżenia samochodem. No masz wolność. Są pewne zasady. Jak łamiesz te zasady, to nie możesz sobie mówić, że ja mam wolność, mogę sobie robić co chcę. To jest właśnie wyrodzenie pewnej dobrej czy też neutralnej z istoty rzeczy, jak samochód, jak opinia, jak wolność. W imię tej rzeczy, tej jakości, tej wartości pozwalamy sobie już ignorować wszelkie inne zasady. I o to chodzi. Kiedy ja mówię, a ja se mogę gadać, bo ja mam opinię. No nie możesz, bo są inne zasady. I poza wyrażaniem opinii trzeba to jeszcze równoważyć, weryfikować. Taką odpowiedzią, czy ta opinia jest uprawniona, czy komuś nie krzywdzi. Tak? Niektórzy tak samo mówią, że no a na tej zasadzie ty mówisz, że nie możemy oceniać innych. Po pierwsze ja sam oceniam, a więc to jest wewnętrznie sprzeczny zarzut. Po drugie nie mówię wcale, że nie oceniać, tylko pochopnie oceniać. Pochopnie w sposób nieuprawniony, wtedy kiedy to krzywdzi innych.
szkodzi komuś, a nie jesteś pewien, czy to złe mówienie o kimś ma realne podstawy, czy tylko ci się wydaje. Szczególnie w świecie zmedializowanym może być tak, że właśnie toksyczni ludzie, manipulanci, różni masoni, czy tam inni, zależy kogo tam nie lubimy, tropimy, mogą sobie różne gry przerzucania naszej uwagi na ludzi niewinnych, na rzeczy niewinne, nieistotne. Przerzucania naszej uwagi mogą tak aranżować swoje działanie przez to, że komunikują się z nami przez media i przez to, że już jesteśmy mniej wrażliwi na weryfikowanie z rzeczywistością, bo zajmujemy się sprawami, których nie możemy zweryfikować z rzeczywistością, tak? Zbyt dużo niepotrzebnie. A więc mogą nam wszystko wcisnąć i odwrócić naszą uwagę od istoty rzeczy. Chociażby od metody działania, kierując naszą uwagę na szyldy. Mason, Rockefeller, Rothschild i tak dalej. A tak się może złożyć, że nie wszystko, co robi Hitler, Rockefeller czy inny tam jest złe. Może być akurat dobre i mogą kierować naszą uwagę akurat na to, naszą złość, co dobrze zrobili. Co nie jest niczym podejrzanym. I odwracać od tego, co rzeczywiście jest złe. I tu trzeba być pewnym, kiedy mówimy, jakie zasady są złe, jakie dobre. Pewne reguły, tak? Tu mamy być pewni zdecydowani, jakie są nasze cele ostateczne, według jakich reguł działać, ale z wskazywaniem, kto jest złodziejem, kto jest kłamcą, oszczercą. Tu powinniśmy być ostrożni, szczególnie jeśli to jest zapośredniczone przez media i jakaś mądra głowa w telewizji nam mówi o sprawach w telewizji, w YouTubie tak samo, w rzekomo niezależnych mediach. Mówi nam, stygmatyzuje jakichś innych ludzi. Tak, i my wierzymy, nie możemy wtedy jej tak wierzyć na słowo. No nie możemy, bo po co? Co nam to daje? Co nam to wnosi? To jest marnowanie naszej energii na niepotrzebne oceny. Owszem, to łatwe, to nośne, to medialnie skuteczne, ale szkodliwe. Nie tylko pod tym względem, że się szkodzi konkretnej osobie, ale pod tym względem, że uczymy się błędnej metody myślenia siebie i całego społeczeństwa. Zostańcie z Bogiem.